Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Februari 2017 mongolbaror hóbor. Añí Ruazme, Arkan Press Network Newsottu hóboror sorke. Mongdot doine horétilla mazé asé de Rohingyattu kosúri sára thiagu narilor nátalar mokadde ar foroccó Rohingya. Mongdot doine Saindafarar mazé ezzon Rohingyare mari dóri thiagu nariloiye hálor mazé bum buaiye hoiyare. Mongdot mazé Rohingyar azare bon gorí diye 20 taríkor din NVC card Rohingyaye nolodde híyanolla. Mongdot doine Háicuratar mazé Rohingyare NVC cardor calor mazé félar Rohingyare hátot gorí. Bormar president rumottu elan niyalaiye Bangladecor mazé aiccé de Rohingya refugee ore. UNor hás numainda Miss Yanghee Lee Bangladec aái baade Bangladecor government loi dola óiye, ehón Rohingyar loi dola óibar mouka. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdot doine Jindong hóde horétilla mazé asé de Rohingya ókkolore Cóppandú nátalar Mokparar Moge beca beci perecan gorér. Hítarar kétir dháke goru nozaileyó duróttu dóri nizaiyére hítarar badan kíte háiye hoiyére Mokparar Moge giyói de ek háftar bútore 13 zon foijjonto Rohingyattu thiagu nariloiye. Zeçé 60,000, 70,000, 80,000, 20,000, 30,000 héndilla foittó din goru sól duróttu kédai nizai baade ítara bañdí rakí añárar kéti háiye hoiyére zendilla mone hoó héndilla goríyaré thiañ foicá Rohingya ókkolottu luwat asé. Aró nátalar Mog ítarar fúañti miliyaré zibá foroccó Bosir Ahmod asé, Mogor hákikotor mazé foroccó noó, foroccór namor mazé Rohingya ókkolore endilla zulúm gorédde. Híbaye mura hásar mazé bagan lagaiyé, baganor mazé yó goru giyé buli hoiyaré dóri rakíyaré ódode giyói de háftar mazé no zonottú thiagu nariloiye zeçé 40,000-ottu 2 lak thiañ foijjonto loiyé de asé. Endilla honó kosúri sára Rohingya ókkolore ze zettú faiyé héttu dóriyaré zulúm gorédde yián farattú zanaiyé. Ek dhákottú nátalar Moge, ar ek dhákottú hókumote, ar ek dhákottú farar mazé foroccór namor pawar dahái Rohingyaye zulúm gorédde híyan ar cówa nozor boliyaré farattú zanaiyé. Mongdot doine Tenda hóde Saindafarar uggúa Rohingya zibár nam Joinaluddin, bafor nam Hábibulla. Ehón Rohingya ókkol ham horos goríyaré soli nofaredde woktor mazé moutore nodhoraiyaré ratiyar thaimor mazé hále nále bum buai héng goríyaré nizor fuzziyán dóre solar. Héndilla thaimor mazé giyói de raitta uggúa Abdul Amin híbar báñgudar mazé bum buaiye buli hoiyaré farar mazé aiyaré zibá farar zimmadar óiccoromu Abul Kasimore bisar diyé, híbare háñsarir mazé dóri ani baade kuñdar diyaré 1.5 lak thiañ híbare zoribana goijjé, lasottu di nofaredde yíanolla buliyaré 1,30,000 thiañ híbattú loiyé, yá baade mara dóra goijjé ziyánolla. 1 thiañ faida tuaibálla niyoille de héçe aró 10 thiañ gunári diya foijjé, ar nizor koumor hálot, nizor koume eddúr foijjonto nocór buliyaré beci perecanor sáte farattú zanaiyé. Giyói de háilla 20 taríkor din Mongdor uttore doine sáf goríyaré zedún thaná sera ókkol asé beggúnottú elan niyalaiyaré Rohingya ókkolor aza sáf gorí bon gorí di félaiyé, zetará NVC card nái hítara luma ehón solafira gorí nofarér. Giyói de háilla fottí cekottú ziín e hátkana risip card thokanca ziín accíl híin loiyaré kessú Rohingya códor ókkol, duandar ókkol aza goittó de ítararé bilkul giyói de háilla 20 taríkor din wafes duñrai di félaiyé, aró ítararé dómki diyé de, arekbar zodi aiyó de óile mariyúm ar gunári loiyúm ar kanun mutabek sáza diyúm, hén hoiyaré dómki diyé. Ehón Rohingya ókkolore Arkanor mazé sáf gorí mojbur gorí félar NVC cardolla buliyaré, ziyán Rohingya ókkole NVC card yían hoi fari baade dud dóri foranor zanor lalsi nogoríyaré endilla dud dóri táikke de woktor mazé beca beci perecan gorér, ziyánolla Rohingya ókkol ehón sáf gorí hát theng haçiyaré mojbur goríyaré komzur banai raikké buliyaré hár elakattú Rohingya ókkole zanaiyé. Yá baade aró ehónor woktor mazé mojburir mazé faida tulibálla buliyaré aró dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyaré kessú dalal ókkol banaiyaré farar hálot ókkol bicí hóraf goríbálla héndilla plano banai raikké buliyaré hár elakattú Rohingya ókkole zanaiyé. Mongdót doine háccurotar mazé giyé dé háillaiyó 200 zonto fulic adde militeri ókkol zaiyaré ódode Ruáingga ókkolóre becá-becí NVC kaátolla bóliyaré endila zur diyé. Ruáingga ókkol farattú zaigói baade endila maiyafuain ókkolóre becá-becí zulúm goijjé. Híya baade nizor indun sarang ziyán accíl híanoré loi aiccé. Yá baade kissú Ruáingga ókkol mojburi ítararé sáin loiyé aró dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyaré hítararé razi gorér bóliyaré farattú zanaiyé. Yá baade híin beggúlun ói faredde kissú Ruáingga ókkolé ehón hókumotor wafadar boniyaré endilla golot ham yíanor mazéyó sáñt diyaré nizor koumoré mojbur banar félai bóliyaré farattú zanaiyé. 9 Októbor baade lótiyaré militariye Arkanor mazé hás gorí Mondhó Busidong Rasidongor mazé ze operecónna goijjé, híba hóraf manúic tuwa forer eén hoiyaré, nemré sák gorér eén hoiyaré ekkán nam diyaré goijjíl. Ehón ódode zendila foóila zulúm goijjíl, héndila zulúm ehóno gorát asé, mogor duniyair muúntu ehón Bormá gormene pec gorédde, añára ziín gorá foittó híin gorí félaiyí, añáráttu ziín dóra foittó híin dóri félaiyí, ehón híin beggúlun tíya gorá félaiyí, héen hoiyaré President rumottú zothóiye mustokil niyalai diyé. Yá baade aró nemré sáf goríbar mazé hodún manúic ókkol ziín Bangladecór mazé gilgói, añára hítararé wafes aníbolla bóliyaré ham gorír, zodi hítarattú Bormár sóbut attú atta táikedde óile hítararé añára loi aiccúm, ar héndila honnúa giyé dé, hodún manúic giyé dé, iín añáráttu zana asé, héen hoiyaré ziyán UN e special report niyalaiyé, 70,000 foijjonto manúic ehón Bangladecór mazé aiyaré 9 Októbor baade zulúm bordac gorí nofarí aiyaré sáhara loi gái, hítarallá sáhara tuadde woktór mazé héndila President rumottú zothóiye ódode yar agor dóillayó ekkán hók hotá hoói 99 misá hotá loiyaré duniyair muúntu aiyédde hían ehón arekbar ódode goijjé, ziyán VOA Newsor mazé leikké dé hían dahá giyé. Giyé dé háilla 20 taríkor din UN or hás nomainda Bormálla banaiyé dé Miss Yanghee Lee Bangladecór mazé aiccé dé hían dahá giyé. Bangladecór mazé aái baade foóila cúrur mazé Dhákar mazé dhoóñr dhoóñr uñsol tokkar hásti ókkol loi dol ói baade, zibá foren ministar asé híbar loiyó dol óiye, híya baade aijja Koksbazar elaka Rohingya refugir kemor mazé aiyaré Rohingya refugir hálot ókkol saibó dé yián zana giyé. Yá baade sai baade aiyédde Maricot UN conference óibo dé híbar mazé Rohingyar hálotoré pec goríbo dé yiáno zana giyé. Iín beggún goríbolla yar agottú Arkanot zaiyaré Arkanot asé dé Rohingyar hálot ókkolóre saiyé. Ehón arekbar Bangladecór mazé aiyaré din zulumor baade Bangladec aiccé hítarar hálot sai baade UN or mazé hás report goríbo dé yián zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró niyane hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.